O le ata tau whasoa i le fina ngalo le atua e ala i le launga i le suafo le tamā le alo ma le angang pa ia. O le autu lea e momoli mai mo i tātou le nei tai ao e whaapea lona whaitawina o lona fina ngalo e whai ai i tātou mo whaapolopolo o ana mea na whai. Ai ao filifilia se matua o na au maia lea o le whai upu e se fulma le valu o le Iakopo mua lea sa tātou whaitawina e whaapea lona whaitawina. O lona fina ngalo na whanau ai i tātou i le upu moni ina ia whai i tātou ma whaapolopolo o ana mea lava na whai. O le whamtalanga pe a tātou sila i le upu whaapolopolo o loo whao ngā ina i le ngana Samoa. Ai sila i le tuspa ia pālangi o loo ina whao ngā ina le upu ulua i fua po o le first fruit. O lona winga o lea whamtalanga e tātou te mata ai i whainga maanga whai utaia sa latou tā pena ina ai le anganga o le whaafetai i le atua i le whengainga tuai. O loo moli mau le tusi o teu tele nome, whai mai le whamtalanga le tusi tala, a o ina pula, pe o i le taimi o le sere selenga, o na tau mai lea o ulu ai fua, ma tu i le ato o na mamoli lea i le whai taulanga, na te osi ina le taulanga i le atua, o lau taulanga whaafetai, ina ua ae malo le whainga malanga mai ai kupito i vasa whainga tā, ai maise foi o le ala lo sowa sa uia e lona nu. Le toi tau whamatala ina le malanga lea Israelu. Na sopo ia le vai ma whengai ma whaafita uli, ai sa le ma whai o na tu ua e le atua. Whai maile le whamtalanga a tau te le nome, whai maile tala le atua, a tau nuu i le nuu a fola ina, mo o tau, i o tau au mai ulu ai fua, ma ave i le whai taulanga, na te osi ina le taulanga, pe momoli ia Iova, i le nofoanga wa ia filifilia, mo lona swafa. Ai sila la i le upu whaapolopolo nai ai, i ateu te le nome, o lona winga, o le ulua i fua, o le taulanga whaafetai a lou soifua, ma so wola, e whaamanu i nai le tua soifua, ona o lana taita inga, i lou soifua ma so tātou wola nei. O le fesili mo i tātou. Lea le mafuanga o le tātou wo mai, i le lotu i le aso sa ma le aso sa. Ia mauti noa e lo tātou wola e peo no au whamatala so o i le tele o asa. Awane ngalo ia te i tātou, le ola whaafetai le atua, o mea wa ia whaia mo i tātou, o mea mai le langi, o mea e au mai le atua le tamā, o lo whamatala ina i a kopo, o le tamā o le malama. Mai leo le tala le ia a teu te nome, o le nei o vai. Woa wina, woa mai ale whaapolopolo o fua o le lau ele. Ua fua ina mai a tiau. O na e tui nā tuai lea i luma o Iova lo atua. E te ifo i luma o Iova lo atua. O lona winga la, o le upu whaapolopolo i le whengainga tuai. O lau tapua inga lea i le atua. O lau whaafetai lea i le atua. E alai mea ua foai e le atua i a te oe. O whawhea na whaatino lau whawhetai le atua. E tasi ale ala o lo tātou saunia. Ma whai e le nei vai taimi. O le tātou wola foai i le atua. Mai leo le tāla a Paulo. La e whamatala e Paulo le tusi o Korinito. I le Korinito. O le tōtu mai o ke riso. O le whaapolopolo lea mo e ua momoe. E leo Yesu na unua i toi tu. O lona winga o lea whamtalanga e peo na tātou mauti noa.
Sa whatuina Iesu Keriso i le taimi o lana misiona po lana misionale ia la salo. Whaatasi fo i manisi. O lona winga la e iai na mua toi tutu mai iai Iesu Keriso. A o le winga lai whaamatala i a kopo whai mai. O le unuai toi tu o ia e mua ia i tātou. O le toi tu e whaavavau. O lona winga o le toa soifua mai o Keriso, e leto iai se oti. E leto o i lona tino, se mea e tau o se tuunga mau. A e whaavavau lona toa soifua mai. O lona winga le nā, e a veai o ia ma whaapolopolo, o ia o le Mesia toi tu, e whai o ia ma whaavavau i lo tātou soifua, mo lo tātou wola. Whai mai lea lea tala noa mai a kopo sa tātou whaitauina. Lea e whai mai a kopo. I ne mata upu lea sa tātou whaitauina. Ala e whai mai a kopo i whai upu es fulman fitu. O mea lelei mai fo ina mai lea tua. Ala e whai matala e a kopo o lea tua o le mana malama. O lona winga o lea whai matalanga o lae tala noa ia kopo ia Iesu whanau fo wina. O lona winga o lea whamtalanga ia maua e tātou le ola wha fo wina e ala i le whanau mai o lo tātou ola ia Keriso Iesu. O le winga la o le upu whapolopolo lea tala noa ia kopo. O le avea oe matangata fou. O le avea oe matangata o toi whanau i le suafa o Iesu Keriso. Lea sa tali e Iesu ia Nikotemo. E leo se tala fou lea tala. Ai whai mai le whamtalanga o le pō wān waile tau lea. Ma whai mai ia Iesu o mātou loa oe o le Mesia. Awa, e lea i se tasi e ma whai o na ia whaia. Whailonga ma mea wa e whaia. Vanga nā le tangata mai le tua. Whai mai le tali e Iesu Nikotemo. A le toi whanau le tangata. E le maua e ia le malo le tua. O lona winga la, o lai tala noa mai a kopo, ia te oe maau o le tamā i le tae ao le nei. Tamā ia toi whafowina lou soifua ma lou wola au auna i le tua. Ia toi whanau mai o tātou wola, le anga ma le whaingata, o lou e soifua ma e o lai, ina ia whai oe, ma tangata o le tua. Maia i Nikotemo. Ka pe feo no toi ofin manawa o lo tina. O toi whanau mai ai. Mai le tala Iesu Nikotemo. E ese le whanau i le vai. E ese fo i le whanau i le anganga. Lona winga o le tala. O le whanau i le vai. O lou whanau mai lea i le tino. A o lou whanau i le anganga, o lou talia ina o Iesu Keriso, e whai mali i ma whaola, e te whanau ai i le langi ua ta pena i le tua mo oe. Le winga nā le tala noa ai, ia kopo i le nei tae au. Mai leo le whamtalanga, o mea uma mai le langi. Ai sila la e le tusi leo ia kopo. O lai ta oto i nā, le tala le tuspa ia, o le toe mea loafa lava lea le atua i le tangata. Pai mai le whai upu lea se fulwa le walu, lea e whai mātā matua, o lona fina ngalo, na whanau wai i tātou i le upu moni. I le upu moni, ina ia whai i tātou ma whaapolopolo, o ana mea uma na whai. Pai mai le tala le au whai tuspa ia. O le uluai Kerusiano, i le uluai Sentuli, o uluai tupulanga na lato talia ina Iesu Keriso, o le Mesia, po o le tupu na valo ia. Lai whamatala e luka i le apostolo po le tusi o ngā ruenga. Pai mai leo le whamatalanga, a le tuspa ia, a wana i ngalo ia te oe, o le fina ngalo na o le tua mo i tātou. Ina ia toi whanau ina lo tātou wola.
Le ala wa umana ia fola mo oe mau. Nikodemo e te le sao i le malo le tua pe a e le to e whanau. Lona winga ia whaafo wina oe mau e tali le alofa o le tua. E le ngatai lo tātou soifua whaafetai le aso ma le aso i lana foa i malana tausinga. Ai o le tātou mori mawina o lona to e soifua manu malo mai e peo na tā lai ai paulo. Ai o le tātou ta lia ina o ia e a vea ai tā ua matangata fou ma whai matangata o lona malo. Ai leo le tāla e peo na tātou vava ai e i le whengainga fou, whengainga tuai. Lai tala noa Solomona a ngā i le pele, pe a ngā i le toa lua. Ia, tamā au te tonu, tele o tamā e taua la i toa lua o la pele. Ia o nisi foi o tamā o le tasi se pele. Ua tele foi a la tau pele. A le tala noa iai le pese o Solomona po Solomona. Ina ia whalongo i le leo. Fa mai le upu lai iai le tusi o Solomona. Wau whalongo i le leo la mana mea. O le mana mea la e ta oto i nā. O le alanga le tangata fiola. E whatusa e Solomona fai mai o le atua ma Israelu. Peitai o loa mai e Solomona i lo tātou ola le alofa o le whawhengai o le tane malana wā. Mai leo le whamtalanga. E saua o ia. Mai o la umana mea whauta o lo sau. O le mori maule a Solomona o lai tau ave leo ke usiano i le whengai inga fou. E to e saua Jesu. Palo na winga o lea tala. Pai mai le whamtalanga Jesu ke riso e tele me no nofo ai o tau ni maota o lo tamā. Ana le ai o te alu e sauni se mea e no nofo ai o tau. A fai foi o te alu o te toe sau e talia o tau whaatasi mau. Talana lea e tau talai Solomona i. Mai le tala a Solomona o te toe sau i la umana mea. Le kale sia ta mama i tātou uma. E le tu ua i tātou e Jesu ke viso i na i whano. Whai mai le tusi pa ia e le tu ua i tātou e pei o e matu oti. E to e sau Jesu e sa ili mai oe. Whai mai le isi whaupunga nai ai. La e tu o ia i au pā, po tua pā o lo tātou whale. Te lor mea la e tu o Jesu mo vava ai mai ate oe. O tua fale. Ai se sila mai le li po a fe te li liu ai mai fa pe atu. Yesu Keriso o lo wali ma lo faola. Pe te fa pe atu fa fetai le tua i mea wa e foa i mai o lima. Te le nisi o taimi e fai ai o mawhauwhaunga ma utala e le lava. Te langona foi ele na wa. Na foi te sa fai mai a oe le ta ma fa soa ina le manuia o a inga e le taimi tātou te fa pe ai e le lava. Ai fai mai le tala le tuspai. Lai au tilo mai e su tua pā o lo fale. Lai vava ai mai ke riso po le tua pe e te manatua o ia o lo soifua na te wha atoa ia te oe mea umalava e pei o le mori mau o le apostolo Paulo. O mai le whamtalanga o lo sila mai i whamalama. Ia, o tātou mauti noa le tangata e au tilo mai whamalama e whai mai nisi o whaupunga alenga oi o se whao mea. Ia po nisi winga whapena. Ai mana o le tuspa ia ina ia e loa. Le vava ai le atua ia te oe. E na te letu ua oe.
E tau muri o na fofonga, po whea lava e iai, oe le tangata ua ta lia ina Iesu Keriso, e iai lo na alofa. Na te tapena ina o manaonga, ma mea e te momia. A walane o tātou whapeane, mo le lava le fōa i e le tua. A wane o tātou whapeane, wa le aise mea, le anga o le tua le e whaatali mai mo i tātou. Lai sila mai lo wola, na te sila fia mea uma, wa ia fōa i a te oe, wa lava matoe. Mai leo le tala na Solomona. Lai tau tala mai a te oe lau mana mea. O e langona ina le tala lau mana mea. O le tele ia o mana mea, o le fia ia tala noa ia lau taito lua. Po a lato pele foi. Mai leo le tala. Mai le mana mea, le tala le mana mea la e fai. Sia ua oe. Sia au le leie. Tu lai mai ia oe, i nā sau. O lona winga, o le mana onga o le atua o lo afi fi e Solomona, tu lai masau. Tu lai masau ia Iesu Keriso, o ia o lo iai leola. Pa pea foi se manatu inisi taimi. Fa Iesu mau au le leiti. A vea Keriso mau mana mea. Ia au le leile tua i lo wola. Wawa tatou mauti noa au le leilo tolu. Ta tau muri ai. Tere lope sao au pe se. A au le leilo tolu ta tele manao e alu e tu taita. Ta te tau muri ai, e whape nāle whina ngā lo le tua, lai tala noa ai Solomona, i le winga o le upu alofa. Le alofa o le tua ia te oe mau, e alofa wha mana mea. E alofa i lou au le lei. A lai wala au mai ia te oe sau. Lai me tua iaina e alu le li. O le wala au na mo eta mai, le ason nei. Lai wala au mai Keriso, ina ia e sau ia te ia. Sau ia te ia o lo iai leola. Po whea lava nai te iai le nei tae au ma le nei aso. Tato wō ia Keriso Iesu. Tato wō i le tua. Tato wō se o tato wifo e pe o tala te ute nome. E momori le tātou taulanga, ma tātou wifo i le tua, ma tātou mori mawina, lona toe soifua manu malo mai. Pe iau le tala nā le apostolo Paulo. Mai le tala a Solomona le poto. E whapena le soifua o le atua ma le tangata. E whatusa e le au whaitau tuspa ia i le atua ma Israel. Ai o te whatu saina e whapena le lua wawhea ngai, ma le atua, pe a whai ua e ta lia ina Iesu Keriso e a vea mali i mau whaola. Le e whai mai ai a kopo. E whai ai oe ma whapolopolo o ana mea uma na whai. O lona winga le tala, e whaasili ai oe le atua, e whaanofo ai oe le atua i le nofo ali i. E pe ona tātou mori mawina i le tele aso. E le fili ina oe le atua e whai mapolonga. E fili oe le atua e whate te e no whaali i. Whai oe matupu o lona malo. Whai taulanga i a te ia i aso uma. A fuanga le nao lona maliuti ngā. Sa wae sa ili oe maau. Lai wala au mai le sa tauro. Sau. Sau i a tau. Lo tātou wola, ta lia Iesu lai wala au mai a te oe. Mai Solomona, tu la ia masau. Tu la ia oe lau pele masau. O le fina ngalo nao le tua i lana tangata. Tu la ia masau ia te ia.
Ai sea, e le fina ngalo Yesu ina ia e whano. Koe mai le tala le tusi pa ia, whapea lava o na lofa mai o le tua i le lalolangi, na ia au mai ai lo na atali e tō tasi, ina ia le whano se whātua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whāwau. Mafutanga o lo tātou, whina wina e nei vai tau. E whesilingia fo i e nisi pe tātou te iai. Pe taiwhai mai le tusi pa ia, ta lia Yesu i lo loto, pau leo le ala i lo na malo, e whāwau lava. Amen.